Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ wĩkwatyo wakwa wendee na kwĩtha na kwĩyo kya kwaĩla, na ĩndĩ yavika ĩla ĩsaa ya ũmanya maũndũ ala makĩtĩkie nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ, kaunti sitũ, ivalo sitũ, o vamwe na ndũa sitũ. Ũyetewa nĩ nye Veronica Syombua na Sharon Ndinda aitwalyũlĩla maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Ũyũ nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kĩsese kĩla wĩ vata nakyo, kĩsese kĩla kĩũmanyĩthasya maũndũ onthe ala makĩtĩka na maandĩkĩtwe nesa nĩ aandĩki ma maũvoo mena ũtũĩka na matekwekea ngalĩko ĩmwe. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tũtambanie ĩmwe nginya mwĩso wa maũvoo maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na mbĩtĩkĩlye tũkwate amwe ma ala tũmũmbanĩsye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Gavana Mutua kũvika mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya wiki wa masavu. Mũmbunge wa Mwingi ya ĩũlũ kũkany'a Raila kũtambũka Ũkamba. Maskwata Kanyonyo kwĩkaĩla silikalĩ ĩmamanthĩe mawĩkalo. Na ũmũnthĩ twĩna livoti yĩ mwanya ĩũlũ wa wasi wa mavisa Mombasa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya mũsyaĩĩsya tũtambanie ĩmwe nginya mwĩso wa vilingi wa maũvoo, na maũvoo ala tũmanengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ũtongoi wa kaunti ya Masakũ ũtongoeaw'a nĩ Gavana Doctor Alfred Mutua, vala wavika mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya maũndũ ma wĩki wa masavu kana CPAIK kũkũnwa mũsasa ĩũlũ wa ũtũmĩi wa ilovia sya kaunti nthĩnĩ wa mĩlati kĩvathũkany'o ya silikalĩ ĩsu. Benjamin Mwaka na ũliku wa livoti ĩĩ. Gavana wa kaunti ya Masakũ, Ndakĩtalĩ Alfred Mutua, na Seneta Agnes Kavindua Muthama, kwa ĩvinda ya mbee vyũ ũmũnthĩ nĩmakomanĩa kĩkalonĩ kya nzama ya mbunge ya Senate ya maũndũ ma wĩki na mĩtũmĩĩle ilovia sya kaunti, CPAIK, kavindanĩ ka kũmũthũima Gavana Mutua kũkony'a maũnyungunyĩsyo kauta ma livoti ya mwĩki wa masavu ma silikalĩ ĩũlũ wa mĩtũmĩĩle ya ilovia silikalĩnĩ ya Masakũ. So help me God. Kwĩanana na livoti ya mwaka wa silikalĩ wa 2018 kũvikĩa 2019, kaunti ya Masakũ yaĩ na mathiĩ ma silingi bilioni 1.2 ala ĩtaaĩsa kwĩvana. Mathiĩ ala amwe no ma myakanĩ ya kuma 2013 na 2014, mwambĩĩonĩ wa taamu ya mbee wa ũtongoi wa Gavana Alfred Mutua. So why is it that you still have 2013-14 still in your books? However, the county government has managed to settle pending bills amounting to 718,586,190 by 31st of June 2021. Governor, please. This being your last term, I would request that you don't leave any pending bills, if possible. You just clear the bills that are there so that these people don't keep on suffering. You know, they are our citizens and they are suffering. Some of them have been auctioned. And my plan is that by the time I finish my term as the Senate, as the governor of Machakos, I'll have cleared all the pending bills. So we expect some pending bills for 19, 20, and 2021. We're expecting some pending bills because of the late disbursement of monies. No, I understand. I just want to understand because next year we'll be looking at the year under review 19, 20. So we expecting those pending bills. That is the concern, not just of the senator for Machakos, but all senators and all county governments, because when your people collapse, you are having a problem. When they have to go to court, courts, you know, they create even more legal bills and other bills that do not solve the matter. Why would you keep on, you know, taking it forward? Because it should have been cleared this financial year, and next financial year you start something else. So why was it not cleared within the previous years? We can wake up today and pay all the pending bills, and then we shut down the hospitals because there'll be no money for medicine, there'll be no money to pay the doctors, They'll be, you know, will not provide water to our people. It's a balancing act. Kamiti ĩĩ ĩngĩ nĩyamwenda Mutua aelesye wĩana wa mũsyĩ wa Machakos City, ũla kwĩanana na mavuku ma silikalĩ wavathiwe kĩmanza kya silingi bilioni 1.4. Ngavana Mutua nĩwaweta kana kũvikĩa oyu no kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100 kya waki ũũ kĩla kĩthelu, ona ĩtina wa kwĩthĩwa milioni 311 sitũmĩkĩte. Kwĩanana na Ngavana Mutua nĩ kana myako ĩtatũ ĩũlũ wa mũonza ya mũsyĩ ũũ wa Machakos City nĩ mĩthelu. Ũmwe ne ũla ũnavingũiwe nĩ President Uhuru Kenyatta Wakatano mũvĩtu kũya Masakũ wa Machakos International Convention Centre kavindanĩ ka ndambũka ya President Uhuru Kenyatta ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Say, and I'm very grateful, and I think the auditors have pointed this out, I'm very grateful to His Excellency the President, because when he came to Machakos, he was actually able to open some of these projects, including the Machakos Convention Centre, which is part of the Machakos International Convention Centre, which is part of this, Mr. Chairman. And I hope that in the future, Senate hearings can also be held in Machakos, so we can also make some money, not just at KICC. We visit there to make for you money. Timelines. The timelines, because the project was supposed to end by 2019. We know there have been challenges, but when does he expect to end and finish this project? We are in 2021. And my expectation is that these projects are all completed by the end of this financial year, but mostly by December of this year. Ĩngĩ, Ngavana Alfred Mutua nĩwendeka kũelesya nĩkĩ ngalĩ mbingĩ sya kaunti, mũno mũno mĩvĩanĩ ya ũtheu wa masoko na ngalĩ sya ũvosya myaki na ũtumany'a mũuo sya maovisa ma kaunti syĩthĩĩtwe iteũthũkũma, 17 syĩwetwa kwĩthĩwa syaambiwe ĩtina wa kwanangĩka. Na vala ngavana ayĩtetea waweta kana kwa oyu ngalĩ sya ũthũkũmi kauntinĩ isu syonthe nĩ nzeo na syĩ malelũnĩ syĩthũkũma ene nthĩ ma Masakũ. Does the county government of Machakos have a fleet management system? A fleet management system would help. It's key for repairs of the cars and replacement of programs. We have a mechanical unit that actually repairs our vehicles, which we had challenges with and which we've streamlined. The vehicles can be repaired much faster than they were before, trying to sort out that issues of spares and, you know, all those small, small problems. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ na kĩla kyakomany'a Ngavana Alfred Mutua na Seneta Agnes Kavindu wa Muthama kwa ĩvinda ya mbee, onthe me elĩ nĩmaĩkĩĩthisye ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ kana nĩmekwĩthĩwa maithũkũma kwa ngwatanĩo no kana kũete na kũkusya maendeeo kauntinĩ ya Masakũ. We are living in bad days of COVID and people are suffering. Most of them are really crying without salaries and what have you. I know the budget has been passed, so I'm sure you'll serve. I'm here to assist and walk the walk with you as County of Machakos. Please do what is necessary. I'm also pleased to see my senator, Kavindu, and the queries she had, and the eloquence and the points that she brought forth, and we're working together, we work together very well for the services of the people of Machakos. Ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua, na ũtongoi wake wa kaunti ũmũnthĩ kũkũlw'a makũlyo na kwĩthukĩĩw'a nĩ kamiti ĩno ya mbunge ya seneti ya maũndũ ma wĩki wa masavu, yu ũnĩ kĩvalũa kĩthĩwa kwa ngavana wa kaunti ya Makueni, Professor Kivutha Kibwana, na ũtongoi wake kwĩsĩla o nzĩa o ta ĩĩ, no kana kũkũlw'a makũlyo kwony'a mĩtũmĩĩle ilovia sya silikalĩ ila inengetwe kaunti ĩsu kũvikĩa oyu. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũmbunge wa Mwingi ya Ĩũlũ, Engineer Paul Nzengu, nĩwakũlya mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, na ndongoi ilĩ sya ũlei maeke kũthokea ĩlembetanĩ ya Ũkamba mate athokye nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. O tondũ Lina Musangi ũkũtũelesya nĩ kana Nzengu etũla mũtĩ Raila Odinga kwa kwĩkusĩĩsya na kũvika Ũkambanĩ ĩvinda yĩla Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ũnaĩ Ũkambanĩ Wakatano mũvĩtu, ĩtina wa Kalonzo kũweta kana we ndaĩ na ũvoo wa Raila kũkany'a na Mũsumbĩ Ũkambanĩ. Ĩtina wa National Super Alliance kana NASA kũseũvw'a kwĩ mwakanĩ wa 2017 mwei wa mbee matukũ 11. Yu savalĩ ya ngwatanĩo ĩĩ ĩla yaseũvisw'e nĩ ene syama ma ODM, Wiper, Ford Kenya, ANC, CCU, Muungano Party o vamwe na syama ingĩ, ngwatanĩo ĩĩ yu yoneka ta ĩkwĩkya nzele syayo sya mwisho. Ngwatanĩo ĩĩ na ĩla yaseũvĩtw'e kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto, yu yĩ na ndalili sya kũvalaana ĩtina wa ndongoi kĩvathũkany'o ta Stephen Kalonzo wa Musyoka kwasya kana ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte akokitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, o vala nake ndongoi ya ODM Raila Odinga waĩtye ta ũketha ĩlevenĩ. Our friends are afraid. Anasema, "Tusipoungana, we shall perish." That is negative energy. Kenya will never perish. Hear me, church. And hear me, Kenyans. Yaani, huwezi kuungana for fear of perishing. That is negative. Yaani, mnaungana kwa sababu mnaogopa kuangamia. Tunaungana because of the positive vibes. Wakenya wataungana. And therefore, I want to suggest that we don't preach fear to Kenyans. There's no one individual ambaye anaweza kupingana na mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Hakuna Kenya hii. Hakuna. Hata akija na sampuli gani ya siasa duni aina gani, haitawezekana. Yale Mungu amepanga itafanyika, and God speaks positivity for Kenya. Ũu nĩ kumana na ndongoi ino ilĩ kũlea kũkwatana na kwĩtya kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ mwakanĩ ũkĩte. Hamjambo. O na ũu wĩ o vo, ndongoi ya kyama kya ANC Musalia Mudavadi nake nũnawetie kana akethwa ĩlevenĩ mwaka twendete na kana ngwatanĩo ya NASA yu nĩnasĩtwe. Na mimi sitafuti kwa njia ya fujo. Mimi natafuta kwa njia ya kunyenyekea na kuomba Wakenya pahali popote walipo, tusimame tuwe kitu kimoja, tujenge taifa letu. Wakati ule nilikuwa nikisema NASA hawa, lakini siku hizi inaonekana NASA ilinaswa. Ngwatanĩo ĩĩ nĩyendeeie kwonany'a kũtilikangana kwayo ĩtina wa mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwingĩ ya ĩũlũ Engineer Paul Nzengũ nake kũkany'a Raila kũlikĩla ndambũka ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ĩlembetanĩ ya Ũkamba ate mũthokye. Kĩla kĩngĩ nasya twathi katika siasa sya Kenya, wiki ũũ nathelile, kana ũũ twĩ naw'o, ũũ nathelile, nĩtũneethĩiwe na ndambũka ya ĩlembeta ya Ũkamba wa Masaku na Kitui na Makueni, vala mũsumbĩ ũnatembeleie area sya Thwakwe, Masaku na Konza City. Na ithyĩ ĩla twaendie State House kwĩtya president, kũmũkũlya president nĩ kwondũ wa ngwatanĩo kana ndũũ yake ĩla menayo na Mheshimiwa Kalonzo, aũke Ũkamba nĩ kana nake one maendeeo ala me Ũkamba na kwona ũnyivu ũla wĩkw'o, nĩ kana ta mũsumbĩ wĩthĩe no weekĩe kĩa kyake o mwaka ũtiele wa mwisho wa silikalĩ yake, wĩthĩe no atũnenge project. Tũnasanĩiw'e mũno nĩ kwona mũsee Raila nake o vu kĩsasanĩ kĩu alikĩte, twĩsyanĩtw'e nũ twakũlya His Excellency Mheshimiwa Kalonzo atwĩa nde aware. Nzengũ ũla ũnaneenea kĩsionĩ kya Kamuongo Mwingĩ ya ĩũlũ kavindanĩ kala ũnanenganae mbasi wa sukulu wa sekondalĩ wa Kamuongo, nũnaisye kana Raila ndanathoketw'e nĩ mũndũ ndambũkanĩ ĩĩ akũthingĩlĩĩla kana ndongoi ya kĩama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaĩle kũnengwa ndaĩa. Na ithyĩ twenda ũkũlya Raila atũnge viasala syake na ku kwoo, na akweka naitũ tũkũne viasala itũ sya Akamba. Wethĩa tũkesa ũkwatĩanĩa, twĩkwatĩanĩa ĩũlũ, lakini tũitonya kwĩthĩa tũendeesye maũndũ maitũ ma Ũkamba nake akeeyĩte. Ona ethĩa anetĩtwe nũ, ala manamwĩtĩte manenge Mheshimiwa Kalonzo witũ ndaĩa, nũndũ nowe mũndũ ũla ũtonya kũthokya atongoi ma kĩsiasa ma Kenya ala manene. Mũndũ ũngĩ ũkwĩta ndisi aita ata, o ũla ũndũ ũkwĩta we, ndena mwanya ũsu. Ithyĩ twenda kĩla kĩndũ kĩkwe na mpangilio kwĩsĩla vala ve His Excellency Kalonzo wa Musyoka, nũndũ nĩwe twĩsĩ ndongoi ĩla ya Mũkamba twĩkwetye, na nĩwe tũkwenda Ũneenany'a w'onthe wa ũtongoi wa Kenya, twenda wĩthĩe ũtongoesye Ũkamba nĩ His Excellency Mheshimiwa Kalonzo. We've had comments by a senator of this Senate asking the former Prime Minister Raila Odinga not to come back to Ukambani when the president is there, and I think he does not speak for the rest of us. He might have woken up in a bad day, or maybe he was joking, but those are not the sentiments of the people of Ukambani. We want our visitors, and we ask Honorable Raila Odinga, we ask Honorable Ruto, we ask Achilo Ayacko, we ask Ruma, we ask all of you. I ask my good friend Senator Ndwiga that next time the president comes, please come to Machakos, all of you, and come to Ukambani and even spend a night or two. Do not let people who fear others from coming to our region. We are very welcoming people, and Kenya is for Kenyans. You cannot tell any Kenyan not to come to a region at a particular time. There's no reason for that. It's not the proper thinking. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ ya ĩũlũ nĩ Lina Mũsangi. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Kanyonyo, Kitui Rural, na ala mekalaa ta masquatter nĩmaendee kwĩkaĩla silikalĩ ya Kitui na ĩla ya katĩ ĩmamanthĩe mawĩkalo kwa kwĩthĩwa methĩĩtwe ũnyamaonĩ mũnene wa mĩkalĩle kwa ĩvinda ĩasa vate ũtethyo meũkwata kuma silikalĩnĩ. Ene nthĩ aa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo nĩmavithũkĩiwe nĩ nguthu ya andũ na ala meũmavena mĩũnda yoo na mamavũa. Yu nĩmawetie ta mena wia kumanwa na ĩvĩtũkĩa yĩu. Onesmus Kyalo na ĩ ngewa ĩsu ya kĩoo kya ene nthĩ ma Kanyonyo. Ene nthĩ amene na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi nĩmawetie kana ta mavikie kĩsionĩ kĩĩ kĩisavĩwa na vai na mũvango wa kũtw'ĩlwa itheka, ĩndĩ mbikĩa ũmũnthĩ mayamanya kĩla kĩendeeie, na vala methĩĩtwe mayaka nyũmba sikyomboa na ingĩ syĩvĩvw'a. Yu ekali aa meiweta isio ila manengetwe na methĩĩtwe mayĩkala ta syambĩĩe kũnengwa andũ angĩ, na ala maumavata kũlika mĩũndanĩ yoo kwa nzĩa ya kũmatelemya na ivanga. Kamba nĩtawa Mũtĩo Mũthui Kanyonyo ta village administrator. Katika andũ ano me vaa Kanyonyo, nasya nĩ two Kanyonyo, nĩtwokie twakwata twĩna mũsee wetawa Kĩtema. Ambĩa tũmbane tumye soko vaa eka 300, na nĩtwokie twekala nthĩ. Tumasya kĩla, yaani mũkaji wa vaa Kanyonyo silingi 22 kenda twĩte andũ ma surveyor moke matumĩsye soko. Katika andũ ala me vaa Kanyonyo, nĩnookie nyie mwene. Ta ninyie mũsili woo, nĩnookie ngĩ o mũndũ ĩkala o vaa, ĩkala o vaa, tweteelete o mavuloti maitũ ĩla makoneka, wĩthĩe nĩtwekata. No tũkũĩmĩa syana, o ũu ũu, na twilye, tũkwĩthĩwa na andũ ma mbitũ, metũvĩvĩsya, metũtombwangĩa nyũmba, yu kwĩthĩa mbee na ĩtina, andũ mũkaji wa Kanyonyo nde stand, nde kĩvĩla kĩkamba, na kĩvĩla nĩkyo tũkwenda ũmanya ĩ, yu kitũ kĩva, na mbee na ĩtina twĩ va, na twĩ silikalĩnĩ yĩva, na twĩ makũ. Mbee kwĩna nzaa, kwĩna kyaũ twĩshughulĩkana naitũ, nĩtũkwenda ũmanya ũw'o witũ wĩ va. Kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmavithũkĩwe na mavũa nĩ nguthu ya andũ ala maumenda mevĩtanga isionĩ isu, kĩndũ kĩla kĩtumiswe maikoma nza ũtukũ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Nĩwaĩ ambonetye vala ngwaka, na nathi naaka. Na naaka, nĩnekalile nyũmba ĩsu vandũ va kalivũ myaka ta 5. Na mbitũ yooka yambĩa vu nĩ kwoo, na manomboangĩa nyũmba. Nyie yu vaa twĩkalaa na mathĩna, nũndũ twĩkalaa ithyĩ o twĩyũmĩanĩsye na mathĩna, twonaa mathĩna maingĩ na ũkesa kwĩthĩa nĩtũũvindya. Ĩndĩ yu nĩtũkwona ta vavikie kya mwiso, nũndũ nĩkũkie andũ angĩ mooka ũtĩlangwa itheka, na ithyĩ weethĩa twĩ value, o na mũsili witũ ndevo. Kwooka andũ angĩ tũtamesĩ, lakini yu nyie nakũlya nĩĩw'a, nĩona mũndũ ekwĩtwa Nzilũ, nĩwe ũũngamĩe andũ vaa tũĩ, na ndekwenda ũneena naitũ. Mũũnda wakwa yu vala naĩmĩte, vala nathamiw'e mbeenĩ, nũnookie, kĩtĩ kyakwa nĩvandĩte vo kya kĩlumũla. Kĩnooka vanavũnzwa yu neethĩa vuvu site ya ĩũlũ nĩ kwa mũndũ. Vatiwa kasio kanini. Na yu nĩw'o tũũkũlya ĩ, ithyĩ no twĩ andũ? Twĩkũlya silikalĩ, twĩĩa silikalĩ, twĩmakũlya, ithyĩ no twĩ andũ? Ekali aa meiweta ta makũnie livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Kanyonyo, mamina na kũvithũkĩwa, ũndũ ũla nake mũnini wa OCS wa Kanyonyo Mwandulea ũkwasya kana vai livoti ĩnavika ovisinĩ wake. Because I'm not aware, no such kind of a report. So I'm wondering, even when unaniambia story kama hiyo, me, I've been here to the station this morning. I don't have such kind of a report since yesterday. So, na kama wanaelekea njia ya kuelekea Meru, mimi kuna, ukipita tu kidogo mahali signpost ya station iko, kamto hapo kwangu inaishia hapo, inaanza Kangole ambayo ni Machakos County. 'Cause I don't have such kind of a report kwa station yangu. Even now I'm in the office, hakuna kitu kama hiyo. Nzika sitũ sya kũmantha mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Kitui Rural Mwalika Mboni syĩ na asya matunda nũndũ ndanakwata simũ sitũ. Ngĩripotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Akamba nĩmesĩkĩe kwa kũtia ũvano kĩla vandũ mauma maũndũ ma wasi wa mavisa. Ĩvindanĩ yĩĩ nĩmatiĩte ũvano kũya Mombasa. Mwandĩki witũ wa kĩsũanĩ Angelina Muse nũthaie iatũ na athokea ĩkundi yĩ nguma ya Akamba Handcraft Limited. Ĩkundi ya Akamba na ala meyumĩtye na kũkwatĩĩa ũtandĩthya wa wasi wa mavisa kauntinĩ ya Mombasa na Ũkambanĩ. Nthĩnĩ wa livoti yĩ mwanya, Akamba na wanake woo, na kĩĩ nĩ kĩlungu kya mbee. Mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩsĩkĩe mũno kwa kĩthĩo kyayo kĩlũmu, o na kũtw'ĩka andũ aingĩ maendee na kwelelũka na kũlika mĩtuonĩ ya ũsũngũ. Katĩ wa mĩtuo na syĩthĩo ila siendee na ũsũvĩwa nĩ wĩvo wasi wa mavisa, ũla ũnyaĩĩkĩte isionĩ mbingĩ ĩlembetanĩ yĩĩ, syĩvo isio sya kĩsũanĩ. Ĩndĩ we mũsyaĩĩsya nĩwĩsĩ umo wa wasi ũũ wa mavisa? Tũkwatĩanĩe nake Julius Mwatũ, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya asi ma mavisa, nĩ kana kũsũngĩa ĩkũlyo yĩu. Wĩa ũũ wa kwasa mavisa wambĩĩie tene, myaka ya 50 na kĩndũ. Asyai maitũ ala mookie kũu tene nĩmo mambĩĩsye wĩa ũũ. Moka ya mbee masĩaa vaa taoni, vaa Mwembe Tayari. Na malũngw'a vau mooka vaa katĩkatĩ, vaa kwela Buxton. Vavu pia moka malũngw'a na moka kũu Chuda. Na nĩ myaka ĩsu ya tene. Nũndũ tasisya certificate tu ya mbee ya registration, twa register 1963. Ĩla vookie atumĩa ana ala maĩ na woni wa ambĩĩsya kyama kĩĩ, meethĩiwe meetha na woni vamwe, na meethwa matonya kwamba kweteela, meethwa matonya kwamba kũmbana nĩ kana methe na woni ũsu. Na tondũ mwonie, mayaambĩĩa vaa, ve o na historia. O na kũtw'ĩka wasi wa mavisa wĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda yĩasa, ũtalo wa asi aa wĩthĩĩtwe ũendee na ũtheea kumana na ũnyivu wa athooi ma mavisa aa ma kwasa. Kwoou, membership ya vaa, members ala ma Kamba nĩ 2785. Na kĩla memba e vaa nũandĩkaa mũrithi wake, ũkethĩa ethwa atevo, mũrithi wake no oselele membership ũsu akaendeesya. Yeah. Kwa yu twĩ na athũkũmi anini. Kwa yu tũtiele na athũkũmi 12. Lakini tene maĩ aingĩ. Na vabidi tĩtiolete nũndũ wa wĩo kwĩthwa wendee na ũtheea. Kĩsionĩ kĩno Nũngĩ nĩvo ve na mĩtĩ ĩla ĩtũmĩkaa kwasa mavisa ano, na watata ũsisya ve na mĩtĩ ta mĩaluvaini, mĩembe na mĩtĩ ĩngĩ kĩvathũkany'o ĩla ĩtũmĩkaa kwasa mavisa ano ma mĩtĩ ala ngĩthĩwa ngĩkwony'a nthĩnĩ wa kĩlungu kĩno. Iting'i yu numasya sehemu sya Malindi, kuma Malindi ngatema, ngathi na vundi ngatemewa, ngaete vaa, ngoka ũthoosya in pieces, nditesaa syonthe jumla, ndesaa kĩmwe kĩmwe. Kĩĩ kĩnene kyendaa 10,000, 15, o vau o kũelewana nakyo na customer. Nĩwe wĩsĩ no kĩndũ kya kũmbagainia, ti kĩndũ fixed. Tĩneenaa tĩkakwatĩanĩa namo, makaũa, makomba, makasyoka o ĩngĩ. Mĩtĩ ĩĩ nĩyasawa mavisa kĩvathũkany'o, mevo mavisa ma nyamũ, mĩko, ivĩla, masandũkũ, katĩ wa syĩndũ ingĩ mbingĩ ila syasĩawa vaa Akamba Handcraft Industry Limited. Mũasa Mũsyĩmi nĩ ũmwe wa asi aa. Mũno mũno nye nĩthaa ndidili na mask kana syongo sya nyamũ, na waisya kĩĩ no kĩngĩ nzeũvĩtye na nganengane kĩkaseũvĩĩw'a kĩkekwa finishing, ũkethĩa kĩ tayalĩ kũthoosw'a. Na yĩ kĩvathũkany'o na kĩĩ, kĩĩ kĩinamba ũvika kwa langi, lakini kĩĩ kĩthelu kĩĩ kĩ tayalĩ kũthoosya. Nao ti mũtwe wa giraffe, na vaa ve mũtwe wa ĩla yĩtawa zebra, nzaĩ. Kwondũ wa ũu, isu nĩsyo nĩndilĩaa nasyo mũno. Na ũũ nĩwe ũla nthũkũmaa. Nookie vaa mwaka wa 1995. Nĩneevundisye mavisa, nambĩĩe kũmba mũnyanya ĩtawa nzou. Nambĩĩe kũmba syongo syayo, ĩkĩ nĩ kyongo. Aka namo maisye mayĩtilwa ĩtina nthĩnĩ wa wasi wa mavisa aa. Ũũ nĩ ũmwe ayĩelesya wĩa wake wa kũthesya mavisa aa kana ĩla yĩtawa nĩ mũsũngũ finishing. Wĩa wakwa nĩ kũndekolate mavisa, kũsola yaani. Na after nasola, nĩmbakaa mauta na ngĩng'arisha. Mũsyaĩĩsya, tũkwatĩanĩe kĩlungunĩ kya kelĩ ngũelesye kwa ũliku vala mavisa aa matwawa, na ĩngĩ tũkunĩkĩle kwa ũliku mathĩna ala methĩĩtwe mekũmbĩlĩte na kwonzya wasi wa mavisa. Nĩtawa Angelina Musee. Mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu yĩ mwanya ya wasi wa mavisa nĩyekũtũnenga ĩvuso ya mbee ya ũkwata ũthũmũo, ĩndĩ tũkathi vaasa nĩtũsyokethetye mĩtũkĩ na maũvoo mbeange nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavetyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavetyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika, w'o wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Bro, Unafanya hustle gani hapa mtaani? Mimi ni taxi driver hapa. Oh, kwanza kabisa ulijuaje kuhusu Lotto? Ile kitu ilituma nicheze Lotto ni kuona ile zawadi watu wanapewa, na mimi nikajiamini, wacha nicheze, hata mimi siku moja nitakuja kupewa. Oh, ulianza kucheza Lotto lini? Nilianza kucheza Lotto 2016. Yes. Pa! Sato! Ukiwa umerelax tu, hata sijui ulikuwa wapi hapo hivyo ukasikia. Mwangi, umejishindia 1 million Kenya shillings. Hii kuna idea ile niko nayo. Okay. Yes. Yeah. Business idea. Business idea. Wewe sahii hiyo taxi sasa si unaweza i-expand? Juu ni business unajua. Marafiki yangu, ama watu wa Mwiki, ama wale tunafanya kazi nao, wacheze Lotto ni ya ukweli, na siku moja pia watakuja kujishindia. Changamka, cheza Lotto. Changamka, cheza Lotto. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũtambanie ĩmwe nginya mwĩso wa maũvoo maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũsikalĩ wa ita sya KDF na ũla watiiwe nĩ thayũ kumana na mbanga ya ndeke kũya Kajiado West syumwa ilĩ mbĩtu nĩwathyũmũa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa mathiko ala meusũĩtw'e nĩ kĩĩo na kĩmeto kingĩ. Francis Mũsili Mbuya na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 33 athikwa mũsyĩ kwake ũtũinĩ wa Kanginga, Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua. Mũsili atia kĩveti na kana kamwe ka kelĩtu. Lina Mũsangi nĩwavika kyathĩnĩ kĩu kya mathiko na ĩva nĩ livoti yake. Ni wa area hii hapa, Major General. Ũmwe wa asikalĩ ma ita ala makwatie mbanga kavindanĩ kala ndeke ĩla yamakuĩte yavalũkie na kwakana mwaki wiki ilĩ nzelu kĩsionĩ kya Oltepesi, Kajiado ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwathũmũsw'a mũsyĩnĩ kwake ũtũinĩ wa Kanginga, Mwingi ya ĩũlũ, kauntinĩ ya Kitui. Ndeto syake nĩ ũseo, na mũminũkĩlyo wa nthĩ tũkaĩ na ĩtunĩ. Francis Mũsili Mbusia, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 33, atie ĩtina kĩveti kĩmwe na kana ka kelĩtu. Mwanake ũũ na ũla walikie KDF mwaka wa 2012 nĩwawetwa nĩ andũ ma mũsyĩ wake ta mũndũ ũnaĩ mũtanu mũno. Ĩtina wa ndeke ĩsu kũvalũka, kwĩ matukũ 24 mwei wa thanthatũ mwakanĩ ũũ, asikalĩ mbee wa 10 nĩmaisye mathayũ moo. Ala makwatie maũmĩsye nĩmasembisye sivitalĩnĩ wa Defence Memorial, vala o nake Francis ũnakwataa ũiiti mbaka atiwa nĩ thayũ wake matukũ 5 mweinĩ ũũ. Mbanga ĩĩ yekĩkie mwendo wa saa 2 sya kĩoko kwĩanana na kamanda wa volisi wa Kajiado, Mũthuri Mwongela. Ĩngĩ umo wa mbanga ĩsu nũkwĩkwatĩsw'a ta waĩ kĩtoo kingĩ kana kwa Kĩsũngũ whirlwind, kĩla kyookĩlie kavindanĩ kala ndeke ĩĩ yatumba na ndeleva wayo wethĩa ndona nzĩ nesa. Tukifika hapo, tutaenda kupeana heshima yetu. Ene nzĩ ala maĩ vakuvĩ nĩmaisye kana ndeke ĩĩ na ĩla ĩtonya kũkua andũ matavĩtũkĩte 26 nĩyakanie mwaki yaminana na kũtumba. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma ũtũinĩ wa Kanginga, Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Mũsyĩ wa Mũtemi Mwendwa kuma kĩsionĩ kya Mangina, Ĩtoloka, Kitui kya Katĩ, nĩmekwenda aki kwa mwana woo ĩtina wake kwoneka mũsivinĩ ũmwe wa video aivũwa nĩ mũnini wa kivu wa Mangina sub-location, Joel Mũteng'ũ Mũlwa. Kwĩanana na ĩthe wa mwana ũũ, Mwendwa Mũtũa, mwanae nĩwaũmĩiw'e mũno na mbika vau nũtũmĩĩte ilovia mbingĩ kũũngamĩa ngalama sya ũiiti. Onesmus Kyalo nũthokeie mũsyĩ ũũ na atũmbanĩsya ngewa yĩilyĩ ta ũũ. Mũsyĩ wa Mũtemi Mwendwa, mwanake ũla ũnonekie mĩtandaonĩ wiki mbũthũ aivũwa kĩtutuma nĩ mũnini wa sub-chief wa Mangina sub-location, Joel Mũtengo Mwolwa, yu nĩweeyumĩlya na wenda akiĩkĩke kwa mwana woo. Maiweta ĩvinda yĩĩ yonthe mwana woo ethĩĩtwe e sivitalĩ aikwata ũiiti kumana na maũmĩsya ala wakwatie, kĩndũ kĩla kĩmavinyĩĩte mũno nũndũ mbesa mbingĩ maiweta ta syendaa kũũngamĩa ngalama sya sivitalĩ. Nyie kwa masyĩtwa nĩtawa Mwendwa wa Mũtũa, kwitũ nĩ Mangina, ũla nĩwe mwana wake ũnavũiwe nĩ Assistant Chief Mũteng'ũ wa Mangina, ũla ũnasũngũkĩsw'e kũu mĩtandaonĩ. Mwana ũsu wakwa okĩlile tene, maendete kĩvalũanĩ kya kwĩnza mbenzi, na vu ĩtheo ngumo sya Tĩva. Na vaa Mangina vaĩ, vaa Mangina nao vaĩ na mwako manengetwe wa kanzũ wa kwaka kyoo, na maĩ manatĩa vandũ va matukũ elĩ mate aĩve. Nĩwakũniwe simũ kuma Mangina na ala mathũkũmaa nao me na ũngano na Assistant Chief Mũteng'ũ. Nĩwakũniwe simũ, nĩwaiwe mbesa nĩsyũkie na nĩwaũkie. Aũka, aũkĩe avika vakuvĩ na kyoo kyu maseũvasya, nĩvo vaĩ mwenzake ũmwe ũla wamũtwaie, ethĩa maũngamĩte vakuvĩ na kĩtuĩ kya nduka ya Mwatha wa Ndambũki. Nĩvo nake sub-chief wookie, amũkungĩe na ĩtina, amũkwata moko, amũtũnga na ĩtina, amwovany'a na kĩtuĩ, na vu nĩvo wamũtandĩkie kweli kweli, amũtandĩka mbaka asikia maneno kabisa, nũndũ atandĩkiwe ethĩa mũongo nũkuaa. Lakini kwa vaati o nzeo, nũndũ wamũvũaa kĩnũkũ akwete mũtĩ na moko monthe, kwa vaati nzeo nĩwamũkũnie, esie kũna ituo, akũna mũtwe, waatũka, wauma nthakame mbingĩ, vu nĩvo waũngamĩlye kwenda ũmũkũna. Nĩwamũvũĩte akamina tata mbingĩ. Yu ta kĩ-mũsyai ndyamba kũweta vyũ na ndimanya nĩ kyaũ nũndũ nĩw'a nĩ mũvũavũanu. Nĩkethĩa yu nanangĩte mbesa mbingĩ, ila mbesa nĩ sya ũng'eng'eanie ndita nĩ nasyo, nĩ sya kũũ kwa maango, maandi. Ĩĩ, mbaka neewa o kĩndũ kĩseo kĩw'a mũyo, ngaĩvũa ngarama. Kĩtumi kya mwanake ũũ kũvũwa kĩthemba kĩĩ nĩ kana anengiwe kĩvalũa nĩ ũsũe wake kya kwĩĩa wĩoo, vala wanengiwe ndĩvi ya silingi 4,000, ũndũ ũla ũtaathũkũma, kĩndũ kĩla kyatumisye ũsũe athi ũkũna livoti kwa mũnini wa Kivu, o tondũ ũkũelesya. Ndũkwona nĩwaemie na mbesa syanyu, neew'a nzika nakwa ndina kana kangũlĩlya syana syakwa matwĩsĩ manye me atatũ na monthe masya vatiwe tũngĩ. Nĩvo naendie ũkũna livoti. Na nyie ĩla naendie ũkũna livoti, nĩw'o nĩtetanie vandũ ndukanĩ nekala vuvu. Na nĩ vu neew'a andũ makyamba, "Ũi, ũi, ũi." Naka neetwa nĩ kavĩsĩ kamwe. Neetwa nĩ kavĩsĩ kamwe kambĩa o katũsũ nũkwĩtwa. Neethĩa atĩĩ, mũtemi neethĩa atĩĩ. Nyie ndyama. Nzikayo syakwa sya kũneenany'a na mũnini ũũ wa Kivu syĩ na sya matunda, nũndũ ndeũkwatĩkana kwa nzĩa ya simũ. Ĩndĩ nĩnĩneenanisye na mũnini wa County Commissioner wa Katũlanĩ, Shufaa Omar Mwijuma, vala waweta kana vai mũndũ wĩ ĩũlũ wa mĩao, na ethĩwa meeka ũkunĩkĩli woo nĩmeũkwĩthĩa mũnini ũũ wa Kivu na mavĩtyo, nĩmeũmwosea matambya. O ĩngĩ nĩwakũlya mũsyĩ ũũ kwĩyumĩlya na ũkũsĩ wa kwĩana na kũkũna livoti ethĩa mwana woo nĩwoomĩisw'e. Yenyewe wakiwa wana haki watafanyiwa, hakuna mtu atawazuia. Wakiwa watakuwa wamefanyiwa ukweli na kuna ushahidi, hakuna mtu anawakataza. Hata nakumbuka nilisikia kama walionekana Icholeka, ndio sijui kama wamesaviwa, na mi sijakataa, lakini hatuna mtu ana prevent hiyo justice. Kama amefanyiwa ukweli, akitoa ushahidi, chief atachukuliwa hatua, lakini si mpaka awe amefanya kweli na tuwe tuna uhakika amefanya. Hakuna mtu atamnyima haki, itakuwa ni makosa. Yule ambaye amedhulumiwa apate tu haki, no one is above the law. Na mimi sijapinga mtu yoyote, sijazuia hiyo familia wala mtu yoyote. Ngĩripota vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene nthĩ ma Masonga ward ya Thange, Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua, na ala methĩĩtwe mekumbĩlĩtwe nĩ mũo wa kĩw'ũ kwa ĩvinda yĩasa, yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa ĩkundi yĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ kwa ĩsyĩtwa Bilal Muslim Mission kũmavingũĩa mũlati wa kĩw'ũ, o tondũ Kennedy Mũlinge ũkũelesya nĩ kana ene nthĩ aa methĩiwe maitũmĩa kĩw'ũ kĩĩ maũndũnĩ maingĩ ta ũĩmi, ũĩthya wa makũyũ, katĩkatĩ wa mĩlati ĩngĩ ĩla yendaa kĩw'ũ kĩtheu. Kumana na kwĩtha isio sya Ũkambanĩ ikũsĩa mavinda makuvĩ ma mbua, mala maingĩ nĩ ala kwĩthĩawa na mũnyao, na kĩtumi nĩ kĩu thĩna wa kĩw'ũ kĩtheu kya kũnyw'a na kũtũmĩa nĩkũsĩawa mũno isionĩ ii. Kwa mbee wa myaka 30, ene nthĩ ma kĩsio kya Masonga kĩla kĩ wodinĩ ya Thange kaũntinĩ ya Makueni nĩmethĩĩtwe maikũsĩa thĩna wa kĩw'ũ, ĩndĩ ũmũnthĩ mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kwambĩĩsya kwa mũlati wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ nĩ kambuni ĩte ya silikalĩ, mũlati na ũla ũmathĩnũkya thĩna wa kĩw'ũ. Maineena na kĩsese kĩĩ nĩmaelesya kana kumana na thĩna wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ, nĩmanalasimĩka kũtambũka mũendo mũasa maimantha kĩw'ũ. Vandũ va zaidi ya myaka 30, nĩtwĩthĩĩtwe na challenge nũndũ wa kũvikĩa kĩw'ũ. Mavinda maingĩ kĩw'ũ kĩla tũtavaa kya railway nĩkĩtilĩkaa, na ũketha yĩtũlasimĩthya kũenda kũndũ kũasa kũtava kĩw'ũ. Ũkethĩa mũndũ aendie kwakya, esyoka ta saa 7, na ũkethaa mawĩa make ala yaĩle ũtethya masaa asu nĩmakwamie. Syana ũketha siyũthi sukulu nesa nũndũ wa kũkosa kĩw'ũ. Ũkethĩa ona siinaya nũndũ wa kũkosa kĩw'ũ. O ĩngĩ nĩmanalasimĩka kũtũmĩa kĩw'ũ kya ũsĩnĩ wa Thange na kĩla kyetĩkĩw'e nĩ mauta, na kĩla ti kĩseo kwa ũima wa mĩĩ yoo na ĩla ya indo syoo. Na kwondũ wa kĩtumi kĩu, nĩtwĩthĩwe na mathĩna maingĩ ithyĩ ekali ma Masonga, nũndũ tũte na kĩw'ũ kĩtheu kya ũnyw'a, nũndũ ithyĩ tũkĩnyw'a kĩw'ũ kĩla kya vaa Thange ũsĩnĩ, kĩla mwĩw'aa nĩkyalikile mauta. Na kwondũ wa kĩtumi kĩu, twĩthĩwe tũyĩkala twĩ aũũ, twĩ na mathĩna ma ĩvu na mathĩna ma indo sitũ, wĩthĩa siendee nesa na afya yoo ti nzeo. Tumekuwa tukipata shida sana kwa upande wa maji. Kumekuwa na uhaba mwingi sana wa maji. Wanyama wamekuwa wakifariki, binadamu wamekuwa wakipata magonjwa haswa ya tumbo kwa kutumia maji ambayo kwamba walikuwa wanayachota mtoni. Hayo maji yalikuwa yamepata mafuta ambayo kwamba watu hao walikuwa wakitumia yale maji yalikuwa baadaye yanawaletea matatizo ya tumbo. Kumana na kwambĩĩw'a kwa mũlati ũũ, ene nthĩ aa nĩmaweta kana ngalama ila manakwata na masaa ala mananangaa maithi ũmantha kĩw'ũ nĩsyĩkũoleka. Masaa ala tũnanangaa tũikũi ũtava kĩw'ũ, na ngalama mbingĩ tũnatũmĩaa kũthooa kĩw'ũ nĩsyaoleka, na nĩ mbesa isu nĩtũkwĩka maendeeo kĩsionĩ kitũ. Kĩla kĩngĩ nĩ kana yu masaa ala tũnanangaa na ĩvinda yingĩ ya kwĩkala tũte na kĩw'ũ, Ngai nĩ mũseo, nĩmasũngĩwa mũthenya wa ũmũnthĩ. Kwondũ wa kĩu, amwaitũ, syana, na anau ala manatw'ĩkĩte yu nĩmo manautaa kĩw'ũ na isululu, tũkauta kĩw'ũ na mang'oi, o na angĩ ũneethĩa twĩkĩte ũkodisha nũndũ me vaasa, na kĩw'ũ kĩneethaa kĩyuma kĩ vaasa. Yu twĩ na access ya kĩw'ũ nũndũ yu kĩ nza na kĩ vakuvĩ. Ũvathũkanu na kũtũmĩa kĩw'ũ kĩĩ kwa kũnyw'a, ene nthĩ aa nĩmawetete meũtũmĩa kĩw'ũ kĩĩ kwambĩĩsya mĩlati ĩngĩ ya kũmokĩlya kĩũkwati, ta ũvandi wa mboka na ũĩthya wa ngũkũ. Ũvoo wa ũĩmi, yu nĩtũkũĩma mboka na twĩthe na income generating activity. Wĩthĩa mwaitũ no methe na sukuma mĩsyĩ kwoo, ũketha nĩmeũtaa, wĩthe nĩmatonya kũĩthya ngũkũ, na ũketha no twĩke maũndũ ala maitũ nũndũ yu twĩ na kĩw'ũ kĩseo. O na indo sitũ no iwaa na kĩw'ũ nũndũ wa kĩw'ũ kĩthũku. Na yu nũndũ twĩ na kĩw'ũ kĩtheu, twĩtha tũtonya kũĩthya ngũkũ, tũkaĩma mĩtĩ, ũkethĩa nthĩ ĩno yitũ nũndũ nĩyakaũkie, yu twĩtha tũtonya ũvanda mĩtĩ, na ũketha nĩtũtonya kũĩthya nesa tũte na mathĩna nũndũ yu twĩ na kĩw'ũ kĩseo. Indo ila inakusaa kumana na ũtũmĩi wa kĩw'ũ kĩĩ kĩko nĩsiũtetheka nũndũ kĩw'ũ kĩseo nĩkyakwatĩkana. Kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩũtũtonyethya kwĩka maũndũ ta, nĩtũkwĩthĩa kĩna vinya kana ũtonyi wa kũtũtonyethya kũĩma nakyo, tĩkaĩma mboka, na indo sitũ sikĩnyw'a kĩw'ũ kĩtheu, na ũkĩthĩa nĩ kũseo, na nĩtũkwĩyendelesya ta jamii kana ta kĩsio kĩĩ, nĩtũkwĩthĩa na project sya kũvanda mboka, nũndũ kĩw'ũ kĩĩ nĩ kingĩ na nĩ kĩseo na nĩkyaĩlĩte kwa kũnyw'a o na kwa kũĩma nakyo. Samuel Kinyanjui, ũla nĩ engineer wa kambuni ya Water Kiosk Limited na ũla ũnatetheesya kũũngamw'a kwa ndovoi ĩĩ, nĩwaelesya kana ũkosekani wa kĩw'ũ kĩtheu kya ũtũmĩi kwa ene nthĩ nĩkyo kĩnamasukumie kwambĩĩsya mũlati ũũ kĩsionĩ kĩĩ. Hapa Masongaleni ni pahali ambapo kuna changamoto ya maji safi ya kunywa, na ndiyo kusudio kubwa sana kushikana na Bilal kuleta na kufunga huo mradi wa maji. Huu mradi wa maji hapa Masongaleni unaweza kusafisha maji 20,000 liters kwa siku, maji ambayo ni fresh na ambayo ni hygiene ya kukunywa. So jukumu letu kubwa ni kwa wenyeji na wakaaji wa hapa Masongaleni, tungewahimiza sana sana wajue manufaa ya maji safi na maji ambayo inatoka kwa huu mradi wetu wa water kiosk. Kavindanĩ kau nĩwamathuthya ekali aa kũtũmĩa kĩw'ũ kĩĩ kwa nzĩa ingĩ sya kũmokĩlya kĩũkwati, ta kwĩka ũĩmi na ũĩthya wa makũyũ. Inaweza kutumika na wanakijiji, wakaweza kufanya fish farming ambayo italeta income kwao na kufanya hata crop irrigation. Pia pande ya maji ya kunywa, ambalo ni jambo na ni maji inahitajika na kila mtu, wanaweza kuanzisha distribution channel ya kueneza hiyo maji kwa wenye wako karibu, wenye wako mbali kidogo, na hiyo pia inaweza kuwa ni source of employment na pia source of income kwa wao wanafanya hiyo biashara. Vilingi wa maũvoo kuma Masonga, Kĩnyambũ, kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mũlinge. Ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mũnyao kauntinĩ ya Kwale, waki wa silanga wa Mwache nũkwĩthĩwa ũyambĩĩw'a mũthyanĩ wa mwai ũũ. Silanga ũũ na ũla ũkwĩkwatiw'a kũtũmĩa silingi bilioni 20 nĩ mũlati wa maendeeo ũla wĩ ungu wa mũvea wa kĩw'ũ na ũtheu. Ũũ waumbũlwa nĩ director wa mũvea na wa maendeeo kĩsũanĩ, Doctor Mohamed Keinan. Angelina Musee nĩ livota witũ. Mũlati ũũ na ũla nĩ wa waki wa silanga wa Mwache kauntinĩ ya Kwale nũvanĩĩtwe kwambĩĩa mwaka ũũ. Ũũ nĩ kwĩanana na mũũngamĩi mũnene mũvĩanĩ wa maendeeo wa kĩsũanĩ kana Coast Development Authority Mohamed Keinan. Nĩwaweta kana me ngwatanĩo na ene nthĩ ma kĩsio kĩu ta mavandĩte mĩtĩ kĩsionĩ kĩu nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma silanga ũsu. Our role as Coast Development Authority was to take care of the catchment conservation. And within these catchment conservation activities, there were four thematic areas we were concentrating. One of the areas was to make sure that we had adequately capacity built the RUAs for the purpose of preparing and planning their sub-catchment management plans. Up to 14 RUAs were trained and capacity built, and so far we have also developed 14 sub-catchment management plan. O ĩngĩ nĩwaweta kana silanga ũsu ta ũvikĩĩa kũtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 20 kuma kwĩ silikalĩ ya Kenya yĩ ngwatanĩo na vengi wa nthĩ syonthe kana World Bank. We also were trying to engage the community in land conservation measures so that they can at least practice good agricultural practices. And one of these was to engage the community to adopt terracing for the purpose of conserving the topsoil within the area of Mwache drainage. And in this aspect, we have constructed with the community there terraces close to 378 hectares of terraces are constructed by the community there. Silanga ũũ nũvanĩtwe kũnyaĩĩkya kĩw'ũ nthĩnĩ wa kaunti ya Kwale na kaunti ya Mombasa. Mũũngamĩi wa mũlati ũũ, Mwanasiti Bendera, nĩwaweta kana ene nthĩ ala manenganie mĩũnda yoo ta mambĩĩte kũĩvwa ngalama, aithingĩlĩla kana onthe ta maũvikĩĩa kũĩvwa. The compensation activity are ongoing and it's divided into three phases. Phase one is already, the affected persons are already compensated, and we are currently planning for phase two. The phase one compensation is the mainly on the dam area, the main reservoir, and where the base camp will be. So all those villages and households, the compensation is ongoing and it will be completed this July. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Musee. Mũsyaĩĩsya tĩlika nthĩnĩ wa mathaũ ma mũtongoi, nĩ kana kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom nũtangasie kana nũkũnenga kĩmanza kya silingi milioni 1 kũmũkwata mbau mũsembi wa Kenya Mary Otieno nthĩnĩ wa ndoto yake mathaũnĩ ma Tokyo Olympic ma mwaka ũũ, ala mekwĩkwatiw'a kwĩthĩwa kũya Tokyo, Japan, matukũ 23 ma mwai ũũ. Otieno nĩwasya kumanwa na kambuni wa Safaricom kũmũĩkĩĩa na kũmũkwata mbau, yu ena mũĩkĩĩo nũkwĩka nesa nthĩnĩ wa mathaũ asu. All right, the sponsorship for Safaricom, it has really helped me, especially just to focus on the Olympics and even after the Olympics. So I'm looking forward especially to take my wife for a vacation. That's one thing that we've been planning for. And two, it's going to help me to focus on next year's races. Paying airfare, not now, this time I won't hustle. So right now, you know, I've been financially supported. And right now I'm looking forward also to go to South Africa and train for the next, especially next year, since we are having Commonwealth Games, Africa Championship and also World Championship. So I'm looking forward to go there and train with my wife. So delighted that Safaricom is involved with Mark Otieno to support him as he engages on these journeys. It's all about going beyond and twende tukiuke, as Safaricom we say. So today I have had the opportunity to present the check plus airtime to support Mark as he sets off to Tokyo. So delighted now to be involved with the Olympics. We are sponsoring the uniform, the ceremonial uniform, donating 20 million to cater for the cost of the uniform across all athletes. We are also going to be giving each athlete 10,000 airtime to support them in their communication with their families. So we are also delighted, of course, to support short distance. Kenya, as I've said, is known for mid to long distance. So delighted to be involved with Mark Otieno and also Ferdinand as they represent Kenya in the 100 meters. So today we've handed over the check for the million shillings. Timu wa imwana ila syĩ na ĩtheo wa myaka 23, Emerging Stars, kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩsya masoesi kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma nzama ya mũvĩla wa maaũ ĩlembetanĩ ya Avilika ya Katĩ na umĩlonĩ wa sua, CECAFA, ala makatwaĩw'a nthĩ ya Ethiopia kwambĩĩa Wathanthatũ ũũ ũkĩte wa matukũ 17. Naweza sema kwa ile list tulikuwa tunataka, at least tuko na 80% ya wale players tulikuwa tunataka. Of course, before tulikuwa na like 20%, but kuna clubs zimekubali pia kutupatia their key players, na pia naweza sema pia ni key players wa timu yetu. So naweza sema that tuko na very strong squad, very flexible in terms of kwenda forward, in terms of defending. So kitu tumekuwa tukifanya, tumekuwa tukiwakia tactically kwa sababu fitness level naweza sema iko fit, 'cause wamekuwa wakicheza magame day in, day out, kwa sababu every weekend, midweek, wako na magame. So in terms of fitness level wako sawa. Then kuna some injuries, but of course si that bad, tunajaribu pia kuziwakia. But so far hatujaona draw, so hatuna fixture. So ni kuplan tu tactically the way ya kuattack na kudefend. Yeah, naweza sema pia, of course, hapa, kulingana na ile quality niko nayo, I don't think kama tunafaa tukuwe na excuse yoyote ya kutoperform, eh. Kwa sababu quality wise naweza sema tuko sawa, 'cause tuko na pia players wamekuwa wakiperform kwa level yao ya Premier League. So naweza sema tuko sawa, tuko set. Being a tournament, nadhani team iko ready kuface any opponent, 'cause hata tusipojua hao watu wenye wako hapo wote, kuna possibility ya kumeet any team. So any team yenye tutapangwa nao, team iko ready kuwaface. Yeah, so far naona kila mtu ana push na tuna work kama team, so we are ready na tunaenda kucompete. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũtinĩa nzuma nthĩ nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo saa 3:30. Ndiĩkwatya kana nĩwavikĩĩa na ũmanya maũndũ ala makĩtĩkie, wasomethw'a na wamanyĩthw'a ninyie Veronica Syombua. Sharon Ndinda nĩwatũalyũlĩla maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Nditũngĩa mũvea ala onthe maaĩlya maũvoo maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nawe mũsyaĩĩsya, ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ndikwendea ũtukũ mũseo, ũtukũ mbovo, na ĩndĩ nĩmwendea mũkavikĩe kũmwona Ngai nthĩnĩ wa kyumwa kyenyu. Kwa oyu, tiwai nesa.